اوكي. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا برحب بحضراتكم في هذا الويبينار العلمي الجمعية المصرية لحساسية ومناعة الأطفال. أنا برحب بكم بالنيابة عن جميع أعضاء مجلس إدارة الجمعية، والجمعية الحقيقة ليها أنشطة متعددة علمية تقدروا حضراتكم تتابعوها من خلال متابعة الويب سايت بتاع الجمعية. الجمعية اللي أسسها أستاذ دكتور يحيى الجمل، العالم الجليل المعروف لدى الجميع، واللي أسسها في 2002، والجمعية نشاطها مستمر عبر السنين وفي تزايد وفي نجاح مستمر ولله الحمد بفضل الله. والجمعيه برضو انا عايزه اقول ان احنا لينا الجورنال بتاعنا اللي حضراتكم تعرفوه بتنشروا فيه ابحاثكم، وبيبقى زي فورم for exposure of all the scientific work in Egypt. فانا برحب بحضراتكم. انا مش عايزه اطول عليكم، احنا ان شاء الله هنبدا الويبينار وهنلتزم بالوقت. والدكتوره شيرين تفضلي يا دكتوره شيرين. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أحب أرحب بكل يعني السادة الزملاء وأولادنا في اسم الأطفال وغيره، بالنيابة عن وحدة الحساسية والمناعة والروماتولوجي. وأتمنى النهاردة أنكم تستمتعوا بالوجبة الدسمة اللي هيقدمها بناتنا وابننا مصطفى، الجروب الجميل وحدة الحساسية والمناعة اللي أسسها أستاذ الدكتور يحيى الجمل الله يرحمه سنة 1988. وأنا وقتها كنت نايب، فالوحدة دي يعني الواحد حياته كلها مضاها فيها. والحمد لله الحمد لله ربنا أكرمنا السنة دي وتجدد لنا السنتر اوف اكسلنس لغاية سنة 2025، وده كرم من ربنا كبير جدا. إن احنا يعني ده طبعا بمجهود كل الزملاء والابناء اللي في الوحده، ويا رب دايما كده في تفوق وتقدم. وانا هسيب دلوقتي الكلمه لاختي العزيزه الدكتوره الهام حسني، اللي بحب بالنيابه عن الوحده كلها وعن نفسي ان احنا نهنيها بحصولها على جائزه جامعه عين شمس التقديريه في العلوم الطبيه. الحقيقه الدكتوره الهام يعني دايما رافعه راسنا وتستحق اكتر من كده كمان، ويا رب ان شاء الله نهنيها بجائزة الدولة التقديرية وجائزة النيل. يعني كلنا فرحانين الحقيقة، الواحد مش عارف يقول ايه. ربنا يا رب كده، يا رب دايما نشوفك في احسن حاجة دكتورة إلهام. اتفضلي دكتورة إلهام قدامك. بشكرك يا دكتورة شيرين جدا. الحقيقة الويبينار النهاردة بيتكلم فيه 6 من الاميننت سبيكرز، ولادنا وزمايلنا اللي بنفخر بيهم في وحدة حساسية ومناعة الأطفال وفي الجمعية المصرية لحساسية ومناعة الأطفال، وأرجو إن كل واحد فيهم to stick to the time. أهلا بكل الأتنديز اللي شرفونا وهيشاركونا النهاردة، وأرجو لو في أي أسئلة تتحط في الكويستشنز اند انسر سيكشن عندكم تحت في الشاشه، واحنا هنجاوب ان شاء الله على كل الاسئله دي في اخر الويبينار. برضو في اخر الويبينار في ايفالويشن فورم زي كويستشنير صغير الشركه عاملاه المنظمه علشان نشوف رايكم في المحتوى، رايكم في تنظيم الويبينار. ما هياش اسئله علميه ولا طبيه، ولكنها مجرد ايفالويشن للويبينار اللي انتوا حضرتوه النهارده باذن الله. اتفضلي يا دكتوره زينب. نبدأ بإذن الله بالفيرست سبيكر، ويعني سعادتي إن أنا أقدم بنتي وأختي الصغيرة الدكتورة نسرين رضوان، مثال النشاط والإنثوزيازم يعني مثال للنجاح الحقيقة، وقدوة لكل اللي في سنها في يعني الاهتمام بالعلم والاهتمام بأنها تزود نفسها دراسة، يعني تثقل نفسها بالدراسة باستمرار. اتفضلي دكتورة نسرين، أنا مش هطول. أنت الدكتورة نسرين أستاذ مساعد على وش أستاذ مساعد في وحدة حساسية ومناعة الأطفال في عين شمس. اتفضلي يا دكتورة نسرين. مساء الخير. أنا هبتدي على الشير سكرين. السكرين كده واضحة؟ تمام، واضحة قوي. اوكي.
مساء الخير مساء الخير اساتذتي وزملائي. انا دكتوره نسرين رضوان. انا زي ما دكتوره زينب قالت انا مدرس في وحده الحساسيه والروماتويد في جامعه عين شمس. انا النهارده هتكلم على الجيناتيك باك جراوند of hereditary angioedema edema. First, I will talk about the objective of my talk is to define the hereditary angioedema edema. Then I'm going to talk briefly about the pathogenesis of HAE, and then we'll talk about the known underlying genetic mutation, and finally the updates from the IACI 2021. Hereditary angioedema edema is an uncommon genetic disorder that is characterized by recurrent episodes of edema that affect subcutaneous tissue and submucosa. There should be awareness and recognition of the disease, and this is what our aim from doing this serial webinars about HAE, because there are patients that are misdiagnosed as allergic angioedema or acute abdomen. وبالتالي المرضى دول للأسف بيبتدوا ياخدوا أدوية unnecessary زي الانتيهستامينكس والستيرويدز، وممكن في بعض الأحيان ياخدوا أدرينالين أو يدخلوا unnecessary surgical procedures. And then I'm going to talk about the pathogenesis of HAE. The hallmark of the disease is bradykinin. The production of bradykinin causes the manifestations of HAE, and the production of bradykinin is generated via a complex interaction of the complement, kinin, homeostatic, and fibrinolytic system. And these pathways is under the control of the C1 esterase inhibitor enzyme. ولو بصينا على الفيجر اللي هنا هنلاقي ان ال complement pathway activation بيؤدي الى ال consumption of the C4 mainly and to a lesser extent C2, where these steps are inhibited for normal person by the C1 esterase, and the contact activation system that involves factor 12, plasminogen, chicanogen, and kallikrein proteins, all of them are under the control of the C1 esterase, and if we have a defect in it, there will be production of bradykinin, which will bind to its B2 receptor and causes the symptoms of HAE. Based على كده, we classified HAE into 3 types. Type 1, it's considered the most common type, representing 90% of the patient, which is a genetic mutation that causes low level of the C1 esterase inhibitor. Whereas type 2, there is a normal or an elevated level of the C1 esterase inhibitor, but it is a dysfunctional protein. Whereas type 3 is a disease that is caused by other genetic mutation not related to the C1 esterase inhibitor. والفيجر دي أنا لقيتها لطيفة جدا إنها بتhelp you to diagnose ال HAE in a stepwise approach عشان تعرف you are dealing with which type of HAE. At first, you have to have a low C4, and then you do an assessment for the C1 esterase inhibitor level. If it's low, you're type 1. If it's high or normal, do a functional assay, defective type 2, normal, then you are type 3. The type 3, ده era of, this is the new field for the genetic exploration. It helped us to investigate new genetic bases in relation to the bradykinin receptor and enzymes that act on the fibrinolysis and contact system. New genes are every now and then is being found that causes, at the end of the story, excess production of bradykinin not related to the C1 esterase. Type. What are the known genetic mutation? Then number 1, the SERPIN-G1 gene is responsible for type 1 and type 2 HAE. Either the mutation causes a defective production or a defective function of the C1 esterase inhibitor. But type 3 has different types of gene mutation, all at the end of the story causes excess bradykinin production. Number 1 is the factor 12, others plasminogen, angiopoietin-1, chicanogen, and myofurlin, and finally the heparin sulfate glucosamine sulfotransferase gene. And still there are other unknown genetic mutations that are being explored in the future. We have to know that factor 12 considered to be the most common type in type 3, and
as we said, that all of these genes cause excess production of bradykinin, except the angiopoietin-1, it causes increase in the vascular permeability. يعني هو ده الميكانيزم بتاعه مختلف، بيعمل ميكانيزم مختلف عن زيادة البراديكاينين، بيخلي الاندوثيليوم بتزيد فيه البرميابيليتي، فبالتالي بيحصل extravasation للفلويد وتبتدي تحصل السيمبتومز بتاعت ال HAE. based على الكلام اللي قلناه في ال HAE updated management guidelines, they recommended if possible to perform genetic testing to reach a precise diagnosis. But unfortunately, testing is still not common in the diagnostic routine and still not available in lots of countries, especially the MENA region. And my final point that I'm going to discuss is the updates from the EAACI 2021. There have been 3 posters talking about genetic mutations of the HAE. The first one was done by Mantu and his colleague, which described the clinical features of patients with hereditary angioedema with a mutation in the plasminogen gene. في الستادي دي هم عملوا an observation retrospective study where they compared the clinical feature with age of onset بتاعت symptoms in comparison to patients with a C1 esterase inhibitor, where they found that the median age of symptoms was 25 with a standard deviation of 10.6. 100% of the patients, as in this figure, had facial swelling, 86 had tongue swelling, 79 had laryngeal attacks, 29 had abdominal attacks, and 21 had swelling of the extremities. Based on these findings, they concluded the following: that patients having a plasminogen gene mutation had a later onset of clinical symptoms in comparison to those with a C1 esterase defect. They had a higher incidence of facial and tongue swelling, but a lower incidence of abdominal attacks and swelling of the extremities. Icatibant and tranexamic acid were effective in these type of patients. Then the second one was a very nice poster that identified a new mechanism for overproduction of bradykinin. It was done by Bork and his colleague, where they have did a whole exon sequence for patients with type 3 and hereditary angioedema. And they have identified 3 families with a mutation in the gene that codes the heparin sulfate sulfotransferase gene that led to an incomplete heparin sulfate biothesis. طب وايه فايده الكلام ده؟ انا لو بصينا على الفيجر ده هنلاقي ان في حاجه بتبقى على ده الاندوثيليوم بتاعه وده السيرفيس، في عندي السانديكيت 2 مفروض ان اللي هو السلفوترانسفيريز بيمسك في السانديكيت 2 ده بيخليه يعمل نوكينج داون للاتش كي بروتين، بالتالي ما بيحصلوش ديجراديشن ويطلع براديكاينين. ولكن لما بيبقى عندي ميوتيشن زي في الفيجر اللي تحت بيحصل ان البري كاليكرين بيمسك في الاتش كي بروتين يحوله للكاليكرين ويبتدي يحصل degradation ويبروديوس براديكاينين. And finally, there was a nice poster done by Mendoza where they did a genetic sequencing for patients diagnosed with HAE in the Canary Island, where they had an aim in to know what are the prevalent variants in their population, and they have identified 11 known variants in 12 families. Most of the families had, as known in literature, had a SERPIN gene 1 mutation, and they have identified 2 novel variants with that of the SERPIN gene mutation. These variants previously كانوا labeled variant of unknown significance. يعني إيه variant of unknown significance؟ يعني هم ده مش يعني الجين كودينج بتاعه ده مش النورمال اللي موجود في معظم البوبوليشن، but they could not identify ان هو ليه clinical implication. They could not identify ان ده ممكن يسبب مرض عند العيان. ولكن لما هم عملوا هنا and they correlated the clinical picture, they changed the label of these variants into a pathogenic variant, وبالتالي ده وسع السبكتروم بتاع الفاريانتس اللي بتؤدي إلى الديزيز. And then I will come to my take-home message that the field of underlying genetic mutations for HAE is still an area of exploration. Every now and then we'll find new variants are being identified. The phenotype of patients could vary based on the underlying mutation, and more studies are needed to do a genotype-phenotype correlation.
identify the most relevant mutation in different populations, especially MENA region. And finally, I would like to thank all the team of the PI team in Ain Shams University, and thank you. ثانك يو دكتور نسرين. الحقيقه التوك بتاعتك elegant وواضحه واتراكتيف قوي. اتفضلي بقى الدكتوره الهام والدكتوره شيرين عشان نقدم بقيه السبيكرز. بليز unmute your mic. unmute انا unmute. دكتوره الهام هتقدم تاني واحد، دكتوره غاده. دكتوره الهام قافله. الحقيقه يسعدني جدا ان انا اقدم بنتي الغاليه الدكتوره غاده شوشه. الدكتوره غاده من الناس اللي اكتف جدا